Lamig de Baguio. Panood mo na sa video original. Panood nyo yan. Bye-bye! Thank you for watching. Bye-bye! Huwag ka nang galit. Nandito naman ako, parang makadyuhan naman. Andiyan pa ka. Andiyan pa ka. Tandog ka? Malayo lang. Hi, good afternoon. Kumusta na mo diha? Pasensya na guys. Bunga nga ang buhok. Pasensya na guys. Saan to? Thank you for watching. Bye-bye! Thank you for watching. Bye-bye! O gusto nyo manood, i-picture nyo lang lahat. Original. Panood na yun. Panood na yun sa amin. Bye-bye! Ang dami makag-comment sa atin guys ha. Comment nyo yan sa TikTok. Ayan. Comment sa share. Pasensya na guys. Share na guys dito sa video na to. Share na dito. Comment and like and share. Comment and share and subscribe. Bye-bye. Bye-bye. Manood na nyo. TikTok. Bye-bye.